Shalom, horas marita saluna. Mau lihat mari Tuhatta, ala di pataru dewita satu bagas joroon di bagas sakai pason, dak kurang mangangaha di bagasan hipason kita saluhuna. Perture ini pesta paduahon perningotan hari hayeon ni Tuhan Yesus. Ador suta mulai acaraon perjolo mahita mertang yang nahohom di bagas rohat tabe, mertang yang mahita. Amin. Tapu kama masuk perminggota, mari demahita sia buku ede nomor 33 ayat syara sahak rodi ayat tolu. Mar hite-hite goarni rebata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di perbadia, na tu mapalangi doho tanoon, amin. Haleluya, di Tuhatta debata, ido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugoon. Napaleahon Tuhan Yesusi, ido napahehehon dohot hita sogot, ala ni Tuhan Yesus, haleluya.
martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh maton di perbadia, tu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam ganda haporsiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong hingot hami, na hehedo hami muse sian mati songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namate, amin. Mari demeta muse sian buku logu 55 ayat 3. Patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di 1 Korintus bidu 15 mamuka maisian ayat 50 alu. Ope hamu akarongaku nani haholongan marsihoho jala mau-bau bamahamu jala lam sumurung dotok tong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani ima sahakna atong rak mangirugugo mahita tu debata mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon naumbar tu patik mi amin. Mari di tamu sesian buku logu nomor 777 ayat syada dohot ayat 2.
matopoti madosatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami hala perdosa na dangolon, ro tujoloni habangsa habadiaun mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Mas sajojot huarsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Doho pembenan nami naroai. Dang huha holongi hami ho sian nasa roha nami. Doho nasa ate-ate nami. Doho nasa toddi nami. Doho nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang dosud diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimasanmu jalau humummu hami di tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahamin waing tuasini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songono do pakaholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nileleng na di ibana. Asa ngapo ma di debata na di ginjang. Amin. Mari demetamu sian buku logu 10 ayat 2. Hata ni debata turpuk di pesta paduahon haeheon ni Tuhan Yesus imana tersurat di Job biddu 10 sia mamuka maisian ayat 25 sahak rodi ayat 27 rapta jahama martikas soring ay takkas do huboto mangulu do si Pangulu au jala ibana perpudi jongjong di atas orbuk. Au sadiri matutu mernida ibana gabe hatuauku. Apala matakon mernida ibana. Jaladada anggo isileban. Pola tung suda piakku dibahen sihol ni rohaku di bagasan. Ima sahakna mertua do akkana tu mangihon hata ni debata jalan na piopsa. Amin. Mari demah hitam sia buku logu 627 ayat syada. Haleluya,
tahatidak kumahata atahaditek kuma hapor siautai songon na hatindak konni ha dongatta sa hapor siaon bisa dok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tumubuon ni si Maria na gabe-gabea siaton di porbadia andorak sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pengumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu menotoru di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun ni debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosa ni disimai mana pa imamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di porbadia jalarong sada huria na badia huria hartopan ala Kristen akka na badia do di hasasan ni dosa do di atai na mandok mulak mangulu do di hangoluan no sara sudah amin. Mare demai tamusia sabukulogu sia puluh sada ayat sia puluh onom ayat sada Uhud papung pilihan 1A 1B.
Pasada maruhata martangyang mahitang. Ta menide bata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Selamat Hari Paskah madihita salut na. Tabuk kama bibelta yan nagabi jamita di parmingguan Paskah na paduahonon. Tarsurat do di ulau ni apostel bidutolu. Mamuk kami sen ayat 24 sahatu ayat 26. Ulau ni apostel bidutolu ayat 24 sahatu ayat 26 margati soring mahita majaha. Alai nasa panurirang akka na manurirangi mamukasian si Samuel rodi akka nasian pudinai akka ariodo di baritahon nasida. Sudah mahita ayat 26. Cuma lo do disuruh do ibana akan mulak sian hajahatun munabi. Olat ni ima anggo sahatna. Huriani tuhata na hinaholongan di bagasan guari tuhata Yesus Kristus. Totu di bagasatikion boido berengota jala boido lapatata bahasa ikon dua hal hita marpungu di baga coroon. Adong do memang tolu perayaan nagabe dua hali padodot di pestahon di Huria HKBP. Jala memang dangadongi di Huria na asing sohola di Huria ta HKBP. Ima pesta Paskah doa pesta hasasaurito di Porbadia songoni nang ari Natal. Alai tutu di bagasatikion bahasa ikon dua ari padodot hita mamestahon ari Paskah. Songon nataboto ia ari Paskah ima ari haheon ni tuhata Yesus Kristus nama naluhon Tuhan Yesus nama naluhon hamatean i. Jala monang maibana di ari patoluhon. Jala di bagasan hamonangan naing di sido akan aporsiai merlasni roha. Jala di bagasan na merlasni roha hita songo jamita natuari natabigi bahwa sesungguhnya haheheon ni tuhata Yesus Kristusi sada haheheot tadui. Song molo tajaha di Roma onom ayat opati bawarna rap tertanam dohita rap dohot Kristus jala rap hehe dohita rap dohot Kristus di bagasan padidion i. Asa molo rap sakabona dohita hape rap dohot Kristus itu benar ari Paskah ima parningotan ni ari haheheon ni tuhata Yesus Kristus sada sentral doon di tonga-tonga ni parugama ota di tonga-tonga ni haporsiauta jala songon natabigi natuari marhite sada Korintus 15 ayat 10 andai kata Kristus tidak dibangkitkan maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaanmu. Baru tahi bolo di dok bahasa Batak na amang do tamuna kainang
Molo bahasa Batakna ay anggoso hehe Kristus yang akan namate rumarma jamita nami laos rumarma nang hapursion muna. Lapatan namang dota muna kainang bahwasannya Paskah ini merupakan titik sentral bagi iman orang Kristen. Alaniaha ala di bagasan ari Paskah itu nakiningan unok ni hapur siota. Molosongoni ala di bagasan Paskah itu unok ni hapur siota. Itu benar gabe disentralkan Paskah di tonga-tonga ni ngolu ni hala Kristen. Bahasa gabe disentralkan ay anggosohe Kristus bamarhua hita padoro ro marminggu tu bagas coroon ay Kristus namatei dangarong beri tangihon peribadahata ay anggosohe Kristus barang lapatan na hita martangiang ay Kristus namatei dang mungkini mabege tangiang ta ay anggosohe Kristus barang arong lapatan na hita maridei ay Kristus namatei dang mungkin be mabege edeta nang puji ta alani ido sangat sentral do HP ari Paskaon di tonga-tonga ni ngolu ni hala Kristen ala puasa ala di bagasan ari Paskah ido dipahehe nang todita dipahehe nang hatatanopta asa gabe rafsakabona hita dohot Kristus songon natar surat marhite baptisan songon natar surat di Roma onom ayat 4 ing alani songon natadok kon natpari ahado tahe kepanjangan ni Paskah ngalu para kay naglur ahaw na tiya kapungani naon pasti aku selamat karena Allahku hidup. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Jala odo sada hamomonang ni hala Kristen. Itu benar satu bagasa tikyon debat mendebat dosa si tongna aka namalo manangna aka jolma taringot tu haheheon ni Yesus Kristus. Arong nama dokon bay dia udah mungkin ngamate. Bahehe mamuseksian tanoman. Bamolo nu ngamate bamate mak dinna. Mana lah marong museng nama dokon songon ajaran ni akasiloman kan arong do halaki nama dokon. Adang arong tikos, adang arong toho Kristusi. Namate jala dipersilakon alai isedonin sisian na ido sahalak na mirip dohot Yesus ido na dipersilakon jadi diputar balikan melalui fakta nggak apa-apa biarlah mereka berpikiran seperti itu tetapi iman kita yang menjawab melalui kesaksian perempuan melalui kesaksian daripada murid-murid Kristus dan itulah kita imani melalui pengajaran Injil, melalui pengajaran Alkitab yang kita imani sampai dengan saat ini. Hapor siaw tayo perlu si tabur-taburata dan perlu kita manangihon akka saksi Jehovah dan perlu kita manangihon akka na memutar balikan fakta dan perlu pola kita mabigi-bigi akka jolma na mempersoalkan haheheon ni halak haheheon ni Tuhan Yesus haheheon ni Tuhan Yesus Kristus alania itu ciri khas ni ugamo Kristen. Ada ngarong diberitahu di ugamo na asing kan hehe Tuhan na siyan namate. Tapi kalau orang Kristen dan kesaksian Injil dan kesaksian daripada perempuan, kesaksian daripada murid-murid Yesus yang mereka mengatakan melalui de fakta bahwa Kristus sudah bangkit.
nunga hehebe Kristus i sian tanoman. Asa ido na tabereng di bagasan turpuk jamita di bagasan obas on. Molo taparohaw na kiningan jamita na tarsurat di ulaw ni Apostel Bidutolu ayat 24 1 ayat 20 on. On sa sitong na menceritakan sahalak napakpang. Tabo todo napakpang? Napakpang molo hata Indonesia na tidak bisa berjalan alias lumpuh ya, alias lumpuh. Jadi molo sahid isarana sian mulai sian hatutubuna ima isarana songon nama pitung songon na hurang dang marbinegenik kumacolo dohot na bisu manang nanapakpang diklaim halak jauh during jolma perdosa alaniaha ala memang ido songon sada patik ni nasida manang pengajaran ni nasida alai hamuna kadongan heado disukun sisian itu hatta Yesus Kristus sahalak jolma nama pitung isedona mardosa Tuhan ibanado manang na torasna alai aro tahe dia lusi tu hatta Yesus Kristus dang ibana dang natorasna alai asabuhado ninna asap tung patardo harajau ni debata di tonga-tonga ni portibion. Jadi tubuh mamuseng suku-sukun tuhita di bagasatikion isedo tutu namardosa ibana na napakpang ido manang na toras na manubuhon ibana do manang na toras na dua ido alay ahadu alus statusi dang ibana napakpang i manang na toras na i alay asatung patardo harajaon dohot haluaon di debata di tonga-tonga ni portibion. Ondo sa sitong na natabereng nakiningan di bagasan jamita paringotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Namarojahan tu jamita ni Apostel Petrus tu aka natorop mernida hamamalum ni sahalak napapang ya, sahalak napapang. Songon dia do horoa sahalak napakpakon ulaon dibaritaw do memang di bagasan turpukonin na ganupari nalumpuon ganupari napakpangon diusung keluargana do inna tulabung ni pitu bagas joro manang nadiguari may eperni si Salomo na dong di bagas joro ing manang na gerbang yang indah laho mangido asi-asi sian akka nabongot naro tu bagas joroing ya jadi songonima ulaon ni napakpangon anggiat tutu marasini roha akka jolma tu ibana jadi di bagasan niing di bagaimana marosi Petrus, di bagaimana manang ro si Johannes, mangido asini roha. Alay ahado didokon si Petrus, hamuna akka dongan saha porsyaon di bagasan turpukta sadarion. Ahama didokon ibana, nakiningkan ulaon na mangido asi-asi. Kita katakan sajalah dulu dakkolan asi-asi di pangido ibana
Alai tadok kemajodoh do nang kebutuhan kehidupan. Alai ama di dokon si Petrus marhite ayat onomi di dokon si Petrus do anggo perak dohot sere dang adong di au alai na adong di au ima aha ima huleo tuho marhite hite goarni Yesus Kristus nasian Nasareti mardalan maho jala pitor mardala do ibana jala pitor dung mardalan ibana gabe sai didohoti ibana ma gabe rapak ma ibana rap dohot akka sisianna lumobi ma si Petrus nang si Yohanes di bagasan turpukon jalalau ma si Petrus museng marjamita tutonga-tonga ni halak Yahudi dina marjamita si Petrus di bagasan turpukon di baritahod do amang do tamuna kainang ay buasa longang rohamuna ay naipikir hamu do hagogo okku hupatu pai saluhutna ay dipikir hamuna do huasokku hupatu pai saluhutna ubay na boy napakpangon mardala nina si Petrus madokon nasida ima akana mabigisay alai ahama jamita ni si Petrus si amang do tamuna kainang di baritahon ibana do sasitongna taringot tu pangalahoni nasida di baritahon si Petrus do sasitongna songod dia ma nang nasida laho mempersilakon Yesus di bagasan penderitaan ni Yesus dicari tahun ma bahwa sesungguhnya nama buang Yesus do nasida di bagasan ngolu ni hajahudion ni nasida dang diyakini nasida Yesus dang dia dihaporsiai nasida hatani Yesus jala dang di halomohon nasida Yesus justru dipersilakon do Yesus jala di baritahon si Petrus do akan tetapi di bagasan hari yang ketiga dia akan dibangkitkan paheheon ni debatado muse ibana sian tanoman nai alanira sasitongna marhite barita nauli natajaha di ulau ni apostel tolu ayat 24 1 ayat 20 onom on barita haluaon jala barita hamamalum ni sahalak napakpang naparjolo sahali di patupa sisian ni Jesusi tutonga-tonga ni sedo sasitongna molo manghihuton kesaksian daripada ayat 20 onom on didokod do disi jumolo do dihamu di pahehere bata naposonai disuruh do ibana mamasu-masu hamu akana mulak sian hajahatom muna be Tuhan mau memperbaharui kehidupan mereka naing do sasitongna diperbaharui akan ngolu ni halak Yahudi di bagasan kesaksian ni si Petrus on taringot tu barita hahehe jala taringot tu barita satu keajaiban yang luar biasa yaitu orang lumpuh bisa berjalan menurut kesaksian ayat 26 ini bahwa duluan sesungguhnya berita kebangkitan dohot berita taringot tu mujizat jumolo do di pasatu tu tonga-tonga ni nasida akka nama persilakon Yesus alanido hamunak kadongan tubuh masuk sukut tuhita di bagasa tikyon
Molo songoni arong do HP na ayat na tarsurat di ulau ni Apostel Sada ayat walwi na madokon alai jalon muna do hagogoni to di porbadia na songgop tu hamu gabe siti dangik kumahamu lu perjolo di dia di Jerusalem. Na padua museng di dia museng di dokon di Sadok Judea. Na patuluan museng di dia di dokon di Samaria. Na paupatong museng tu dia di dokon tu Sadok ujung ni tanoon. Jadi perjolo do di baritahon debata marhite akasisian na pamalupon napakpangi imanak kiningan si Petrus do si Johannes si barita taringot tu napakpangi tu Jerusalem tu tonga-tongani nasida anggiat nian adong hamu bau ni roha di tonga-tongani nasida. Dang pitor tu dikabarkan tu Sadok portibion alai jumolo di Jerusalem. Baru museng tu Judea, baru museng tu Samaria, baru tu Sadok tanoon. Jadi barita hayo ni PHP hamuna kamang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion ikut jolo jumolo do HP dirita jumolo butongan taringot tu maknani pasca di bagasan kehidupan ta sigano pari. Baru peta baritahon tu halak na asing. Baru peta baritahon tu contohna tu luat na asing na adong di tonga-tongani portibion. Baru pe museng tu Sadok portibion. Songonido da nama baritahon barita nauli. Molo taingot Matius 28 ayat 19 sampai dengan 20. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa dan murid-muridku, baptislah mereka ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Lapatana di si molotung pe diajak kita lahoma baritahon barita hayeoni Tuata Yesus Kristus lumobi barita na pakpang on gabe boy ibana mardalan ikut jolo jumolo do tu diritaon pahusor-husor ta bohado tahapur siaido Kristus na hehei na naung madokon mula mangolo ibana di ari patoluhon songon aka kesaksian di padan Narobi dot aka panurirang di padan Narobi satu kesaksian ni aka parupuan do aka kesaksian ni sisian on bohado taha porsyaido manang na taha tidakod do jalata yakini do Kristus na hehei sian tanomani taha porsyaido di bagasa tikion manang na justru ragu-ragu do hita manang na justru bersikap skeptis hita songon si Thomas jolo hubereng jo bekas pakku na dong di tangan naing baru pe porsia au ninna do kan manang na tidak percaya aleng go madokon porsia didikar kan amin alaniaha porsia ala tarokku nakringan pasti aku selamat karena Allahku hidup. Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Ido tok sasitongna. Allah na taha porsyaido Jesus namonang nasongon sada sakabona hita dohot Kristus di bagasan tanomanna di bagasan hahihiyonna nang di bagasan baptisan isong natar surat di Roma 6 ayat 4 itu benda gabe tahati dakoma Kristus di bagasan pribadi ta marsada-sada.
Jala dung tahati dakon Kristusi di bagasan pribadi tamar sada-sada. Baru mah museng tahati dakon tu aka dongata jolma. Songon napak pangi nak kiningan kan jumolo do nak kiningan di bari tahun tu halak tu Jerusalem. Tu tonga-tongani halak Yahudiin. Barita taringot tu nang boy mardalan napak pangi. Bahasa pola herak kamu kanina do disi alai justru tu tonga-tongani nasida do di bari tahun barita haluao ni. Justru tu tonga-tongani nasida do di bari tahun barita haheheo ni. Asa paskaon HP amuna amang do tamuna kainang di bagasan parngoluata siganu pari naikon botongot tado bahwa molotung ditaringoti pe taringot tu haheheon di bagasan paskaing diajari do hita molo adong akka keluargata molo adong akka todokta molo adong akka sisolhota nah hurang hipas pamatangna jala memang nunga bertahun-tahun ibana mersahid jala songon nan pakpango di bari tahun nunga leleng ibana di bagas coroi mangido asi-asini akka jolma. Mari kita yakini bahwa Kristus yang bangkit itu masih mampu, masih bisa memberikan tanda-tanda mujizat. Bahasa tado kosongoni alata yakini do di Lukas sada ayat 37 nama dokon dang adong naso tarpatupani debata. Dang adong naso tarpatupani debata. Tarpatupa debatado salu naing. Molo ta yakini debata naboy mangalehon jalan keluar marhite hama malum ni akka persahito ni tu akka sisolhota manang na tu akka todokta manang na tu akka keluargata manang na isepe na adong di bagasan tikion tayakini masongon na pakpangon na kiningan dang adong di doko si Petrus na kiningan dang adong diaw emas dan perak alay na adong diaw ima haporsiaon mudo di bagasan Kristus Yesus di dokon ibana marhite-hite guarni Kristus Yesus nasian Nasareti mardalan maho ninna tunapakpangi behado tayakini dope molo isarana tadokon songoni tu akan apak na jolmana marsait alai tu datung na dokonota dohnota dalam nama Yesus hari ini engkau sembuh. Dang apala na ikod dokonota alai marhite tanyangta marhite yasni rohata marhite hapursyota dia akan bisa sembuh marhite aha marhite nakiningan bahwa Kristus itu bukanlah Kristus yang mati tetapi Kristus itu Kristus yang bangkit itu masih mampu dia melakukan tanda-tanda keajaiban asalkan kita beriman kepadanya. Namangiut museng molo ditaringoti taringot tu ari haheheon. Isiro pesak kita namarningot tiki si etehete hota. Molo buha-buha ijuk. Saya taripatu pahuria di kutu kuburan. Mulau huingot dopeing. Tiki me tahu. Ya, ala bapakku nahinan pe porhangir hinando. Jadi di tiki met saya huingot dope mula terpukul opat manugut. Balau mana sida tu kuburan. Tu kuburan. Jala dipatu pamadisi buha-buha ijuk. Jadi di bagasan napi natupa di kuburani buha-buha ijuki bamardongaton lape do kopi do memang do akates manis jalamar
Senter mado marlilin patupahon buha-buha ijuk di tonga-tonga ni kuburan. Belakangan hariod do memang dipatupa di gereja. Anggo najulo, anggo natik kini di kuburan do dipatupa. Ba memang molo dipatupa di kuburan ba pitorboy do begiun akadungadung ni keluarga. Mangadungi di San Lugu Sada, mangadungi di San Lugu Dua, mangadungi di San Lugu Tolu, mangadungi di San Lugu Opat. Ujungna pajupang adung-adungi na sidai marhite na dipatupa na kiningan aka buha bajuki, buha ijuki. Itu na gabe dipatupa may di gereja unang gabe lilu aka hala Kristen. Alehamuna kadongan dohonot tado marhite ari Paskaon ikon ingotot tado bahwa di bagasan ari haheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus ikon ingotot tado bahwa hita pe hape haduan narap dohita dohot Kristus di pahehe ya di pahehe hobar tu nang tinotuhon ni debata. Alani porsia duhita di sini. Molo porsia duhita. Tajakon ma Kristus nang hehe namula manguluing di bagasan ngoluta. Na parpuri mamuseng naneng dohonon ni turpukta tuhita di bagasa tikion. Molo tataringotit nakiningan taringot tu ari haheheun. Bato tu na parjolo sahali kon botot tado bahwa barita ari haheheun itu hatta Yesusi sa sitong na di baritao tu akaparupuad do. Ido sa sitong na molo di huriat KBP molo tiki Paska basay di patupa do memang pesta pareheo ni perempuan. Itu dah bolo taparohaon songonat tarikan marpelia tujulo mahita ima pelian tu kategorial perempuan HKBP memang saya las di sido di patupa sa sitong na pesta pareheo ni aka perempuan. Alay hamuna kamang molo tataringot tu parheheon manang haheheon ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan turpuk on. Nanang dohonot tadi si dada holan parupuan nagabi hehe di bagasan parto deon. Alay dohod do anang akka ama. Dohod do nang akka na poso bulong. Dohod do nang akka na matuha. Dohod do nang akka lansia nang akka sekolah minggu hehe di bagasan parto deon. Asa molo suam-suam kuku parminggota manang na hurang ringgas na sa lelengon hita na marminggu manang manangihon hatani debata alay anggo turpuk tadi bagasan bornginon paingoton hita hehe mahita ringgas mahita manangihon hatani debata ringgas ma nang hita majaha hatani debata jala ringgas mahita nang tu parpunguan ni hala Kristen. Jala ringgas mahita manogunogu akadongata. Jala akadongata naso tardok do pesisian ni Kristus. He mahita manogu nasida. Asalam porsea nasida marhite barita haheheon naung ta papatar di bagasan borngin di bagasan tikion. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Melihat maali Tuhan di bagasan jamita nahubigi hami di bornginon laho padungohon haporsyon nami ali Tuhan di bagasan partikyanon di ajari hodo hami asamolohehepe napakpang gabi boy ibana mardalan marhite
haheheon ni Kristus. Jala marhite wasom di pasahat tu si Petrus do tu si Johannes. Songoni manang hami tutu ali Tuhan. Asa hehe manang toddi nami, hehe manang golu nami, hehe manang roha nami, marhite mangula akka ulaon nadenggan. Tutu ale Tuhan molotong adong akka keluarga nami, nahurang sehat, jalanunga martaut-taun tutu ale Tuhan, di poroman na, alay songon kesaksian ni turpuk na boy hubege hami, di bagasan Bornginon dang adong nasotar patupaho ali Tuhan imana tarsura di Lukas sada ayat 27 tarpatupaho dui saluna dia kangolu ni aka na porsia alay ali Tuhan di bagasa tikion rap hehema nang ngolu nami rap hehema nang partodion nami rap hehema saluhut na hami ali Tuhan mulai sa danak sahatu nama tua hehe manang toddi nami ali Tuhan makaporsaiho hehe mahami manangihon hatam na badiai hehe mahami maddohoti akka ulaon-ulaon partodion na dipatupani huria dohot di lingkungan ali Tuhan di bagasan tikyon pe pasupasuma nang parnguluan nami pasu-pasu keluarga nami, ramoti hami, songoni manang pembangunan ni huriam ali Tuhan. Pahehe sude akar ruas ni huriami, baik ruas ni huriamon, manang na simpatisan, manang na di luar HKBP, Cimahi Jalaluraon ali Tuhan. Say pahehe ma rohani nasida, asa boy tutu hami saluna manupaki pembangunan di Bagacoro Imamarhite gedung sarana prasaranaon disialani ido ali Tuhan di bagasan Obason say pasu-pasu ma huriamon pasu-pasu nang ruasna pasu-pasu ma saluna hami di bagasa Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Huriani Tuhata di bagasan tikion papungu pelian tujolo dohita ima tu diakoni sosial karitas emergensi marhite nama redde hita sian buku ede onom 135 ayat sada. Tadehoma Roh Tuhan Yesus ada saja para siroha parholongi mati ibadah umakum kita
Jongjong maita saluna. Allah Jesus, Rodi Arisogo, Magolua, Dang Mabiara, Hubatodo, Sonang Arapo Jesus, Sorang maaw alanang he Jesus. Tatanya kon mapiliata. Alide bata manami na di banua gijang horo haroran ni saluhut silelo na rin gandot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilihod mi tuhami pelen nami tuho say jalo may gebe wap na usus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulo na rajon mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhitete to dim, asalam tadahami godang ni silolad mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho me toniro di pasadaku hasadaho Ali ama namin na di banwa gitjang sa pinorbadi amagwarmu sa Roma harajaunmu sa isaut malomen ni roham di bano tongon sungna di banwa gitjang leon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami sungop pade sanami di dosa ni dongon amardo satu hami una kami tu gitu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ay Bulak mahamu di bagasad dami jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor madamena tu todim. Amin. Selamat Hari Paskah Madihita Salhuna.